ndubwata omoyega oromo bwengenje mono ekiagera twabere togokwana iguru ya industrial park kuruchi campaign chaito chance na gocha twabere tobwate ndoto ya industrial park bono rituko riaikire bono ekobo obokene omorai bwense okorokwa Dr. William Samuel Ruto nachabe Nyamira ga gusindua industrial park ya Nyamira ataraika Nyamira natende Nyasiongo akwani abantu arigererie chire roe tigare tiange 20% yere inde tunyara kumuboria atomende chibese chire yere ya Nyasiongo ya gichauti gakoru ororo ajiba kekerenyo ekera ikire kerenyo nacha igore bare kurwe kerenyo gochimisambi iweta karota misambi erinta nyore enga kiengeo kumuboria atomende chikiro mitange korwa gekendo gochinyamaya gakorwa ekerenyo igagocha baka sironga bono no obwanzu bokara bonne mono nabere ngobatebia this is a game changer yani ebinto gochenchibire ase emechie y'abantu ekiagera eyene project egoja okonya abaremi ebimeri byabo binyore echiro bimendwe value addition create employment ase megondo na employment ase factory bono ganto bwate project yemo tokubwatana na serikali ya Nairobi twarwa milioni 250 mne county na serikali ya Nairobi ikoru milioni 250 chionsi chigaika milioni 500 komenta na igoro mu president na tomenta milioni 500 igoro ase project yeye igatomende te koringana karaje ta kanyora ntore tayari iga koronya Nyamira kere tayari tigamba mente chinguru igo mambi gajo kubeka riga na rio boroso chikae psi chibese icho enseme yemo chianse kwa gajo nensemo yokorio naro twanyore private investor naro idere kaisano kwansare kwa gacha chi go down chi okorerwa chi factory na serikali nero ya boririe partner yo etoro iserie hall asabari mibago chababa basomiwa igoro ngibabwente okora na ende mimeri kibabwente kurema komenta nayo nagache aga hoteli akaiga na muntu gocho igosibe ka gose chai na nyombo muntu aratenene iga kando chiake bara na parking kwa hivyo amangana na abere ngobatebia ndoto bwakire bono teri ndoto naende tutaeto ansamangana naende ndoche ntogendare ngori itore abu magega ntwacho ndine serikali ya China igatoa chibesa cha milioni 70 togakore ntutokora visibility korekana na ifaida nebo osteka bo na abu tu awande ne shirika nene ya ulimwengu ikoroku United Nation Industrial Program ikoroku UNIDO nere igotusire nseme yende naende una tokoria ba investor bande kiaro bor moto bade 265 acres botangani to wanseramia igonkori tora ba investor bande bache banse chi industry yao chinyare korika abana baito chigasi nara ito bwate igonkoboria abananchi ba Nyamira moja so bonge na no muraibu ensarura kweri ndo bwate obote osenchara twarenge konyore project ye
ria kabere nkoboria barai mambia siasa torabeke kando ekiagara ngaki ya siasa nero nengaki gosaba maendeleo nero nimaete mirengo ne menge lakini tokanye nkoro togamba maendeleo rituko ria mambia mbia mono.